Делницата од автопатот Требениште-Ќафаса нема да биде откажана, туку ќе се направи нов проект за тој дел, велат од Министерството за транспорт и врски. Заменичката министерка Калтрина Зеколи за ТВ21 изјави дека по добивањето на одлуката на хартија од УНЕСКО ќе започнат постапки за редизајн за да се избегнат археолошките зони од културното наследство, но без да се загрозува животната средина според нивните забелешки. Зеколи ги отфрла гласините дека овој сегмент ќе заврши во Охрид, нагласувајќи дека во новиот проект ќе се обезбедат поврзување со градот Струга и со аеродромот Охрид како deel од коридорот 8. Neve kemi ngatresa në kuptim të asaj sepse kur është bë projektimi nga qeveria e kaluar, nuk është marrë mendim nga UNESCO për skaj ndjeshmërisë që ka kjo zonë. Realisht kjo zonë është e pasur me relikte arkeologjike, megjithatë nuk kemi ende një vendim konkret, presim vendimin e UNESCO-s, por ajo çfarë është shumë e rëndësishme të theksohet në këtë drejtim është se lidhshmëria me fqinjun ton shqiptar do të realizohet. Neve po shohim opsione tjera në ndërkohë riprojektim, modalitete të ndryshme për ta bërë këtë lidhje. Por megjithatë ka ekspert të cilët janë të kësaj fushë, të cilët po shohin mundësi se si kjo lidhje të bëhet, por një gjë është e sigurt që lidhja e Strugës me Shqipërinë, me Qaftanën do të realizohet padyshim. Од опозицијската ДУИ повторно реагираат дека образложението на УНЕСКО е замачкување очи за јавноста. Фатон Положани изјави дека со вленна власт не само што нема развој, туку се укинуваат и проектите и достигнувањата кои се граделе со години. Според него, откажувањето на трасата Требениште-Ќафаса од коридорот 8 е јасен доказ. Kjo nuk është vetëm anulimi një rruge, kjo është anulim i një perspektive zhvillimi, i një korridori strategjik dhe një interesi të madh shtetëror. Arsyetimi se kjo bëhet për shkak të UNESCO-s është një justifikim i dobët për ata që duan të gjejnë arsye për të mos bërë punë. Kur ka vullnet politik, gjenden zgjidhje. Kur nuk ka vullnet politik, gjenden arsye. Problemi nuk është teknik, problemi është i qëllimshëm dhe politik. Dhe për këtë përgjegjësia bie drejt për drejt mbi Vleni. Vleni është pjesë e qeverisë. Vleni mban përgjegjësi. Por për projekte që lidhen drejt për drejt me Shqipërinë dhe Kosovën, nuk kemi parë asnjë reagim, asnjë kundërshtim, asnjë qëndrim. Пред еден месец представници на Комитетот за светско наследство на УНЕСКО во Париз за време на средбата со 4 министри и 20 градоначалници дале 8 забелешки за заштитените зони на Охридското езеро, од кои само една се однесуваше на автопатот од коридорот 8, а другите за бесправни објекти покрај езерото. Во меѓувреме од албанската страна работите продолжуваат за поврзување на коридорот 8 со автопатот кон граничниот премин Ќафасан, иако УНЕСКО исто така им дало препораки за работите во заштитената зона на Охридското езеро. Се очекува дека и граничните објекти на Ќафасан ќе бидат проширени од двете страни.